Ih hnoi hoc-dauh oc, yie gorngv taux Janx nyei waac, mbuo juangc jienv hoqc taux nor, cuotv maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh wuov I^saa^yaa Sou 41 zaang da'10 yiemc oc, Isaiah chapter 41 verse 10. Janx nyei hoc-dauh oc, gorngv taux gorngv fear God, fear God, but fear not. So naaiv mbuo gorngv, yie gorngv taux gorngv gamh nziex oc, youc heuc mv gamh nziex oc. Mienh nyei eix leiz gorngv gamh nziex Tin-Hungh nor, ziouc mv gamh nziex diuh nyungc. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo mv gamh nziex diuh nyungc oc. Fear God and fear not diuh nyungc. Se gorngv mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo buatc nyei maaih ziex nyungc. So I^saa^yaa Sou 41 zaang da'10 yiemc, Isaiah chapter 41 verse 10. Se gorngv mbuo buatc deix mbuo caux jienv mangc jienv doqc oc. Liuz naaiv yie doqc nor mbuo mangc jienv. Nduqc yiemc Ging-Sou mv baac deix gorngv muonc camv nyei oc. I^saa^yaa Sou 41 zaang da'10 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Maiv dungx gamh nziex. Naaiv Tin-Hungh gorngv mbuox tong taux I^saa^yaa mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, Maiv dungx gamh nziex. Yie caux meih mbuo yiem. Maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih mbuo henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Yiem naaiv mbuo buatc maaih biei nzunc yie oc. Liuz naaiv dangh mbuo mangc muonc deix da'hnangv naaiv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Liuz tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gamh nziex ninh, bun mbuo mv duqv gamh nziex diuh nyungc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo horpc zuqc gamh nziex taaih se meih, weic zuqc meih nduqc dauh hnangv dorh zeix yie mbuo daaih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih wuov dauh. Mv daan hnangv, meih bun yie mbuo nyei sin haih daic, bun yie mbuo lingh wuonh haih daic, haih leih meih, haih ndortv deic nyuoqc. Meih nduqc dauh haih hnangv nor zoux hnangv. Haaix nyungc horpc zuqc gamh nziex, haaix dauh horpc zuqc gamh nziex, horpc zuqc gamh nziex meih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo gamh nziex mv zeiz gorngv gamh nziex biaux, mv baac yie mbuo horpc zuqc gamh nziex mingh lorz meih, weic zuqc yie mbuo gamh nziex daaih liuz yie mbuo mingh taux lorz meih, lorz taux meih nyei korv-lienh, lorz taux meih nyei hnyouv ndaauv nyei bun taux yie mbuo, zipv meih nyei en yiem yie mbuo nyei maengc, weic bun yie mbuo haih duqv caux meih maaih jiu tong, Zaangc Diex. Yie mbuo horpc zuqc maaih nyungc gamh nziex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm. Tov Ziouv dorh yie gorngv nyei waac mv pien yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie ziepc zuoqv nyei gorngv Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mienh haih haiz taux liuz, ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo hoqc ih hnoi, bun ninh mbuo haih hiuv duqv gamh nziex meih, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex meih, ninh mbuo mv gamh nziex dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, mv gunv haaix nyungc baac, mv gunv njang hnoi sic fai ni, mv gunv gorngv haaix nyungc sic yiem ninh mbuo maengc cuotv daaih nyei, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo taaih meih liuz, dieh nyungc buatc faix nzengc. Weic zuqc ninh mbuo buatc Ziouv hlo, nyungc-nyungc sic ninh mbuo buangh nyei benx faix-fiuv sic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux naaiv oc, pou-tong nyei mienh naaic hnangv nor. Pou-tong nyei mienh naaic ninh mbuo gamh nziex, dongh ninh mbuo gamh nziex maiv zuqc gamh nziex nyei. Mv baac ninh mbuo mv gamh nziex horpc zuqc gamh nziex nyei. Pou-tong nyei mienh naaic hnangv nor oc. Weic haaix nyungc mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh? Mbuo naaic taux oc, Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh gorngv, I^saa^laa^en Mienh aah! Ih zanc Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Oix meih mbuo taaih fai gamh nziex Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei eix zoux, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh. Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Weic haaix nyungc oc, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh fai taaih Tin-Hungh oc? Weic zuqc da'yietv oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo camv haic, mv fingx mienh. Tin-Hungh ginv ninh mbuo mv fingx mienh daaih oc. Mv daan hnangv, mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, Tin-Hungh dorh ninh mbuo, ninh mbuo yiem wuov I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh oc. Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih, bun ninh mbuo mv zuqc zoux nouh. Liuz Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo yiem wuov deic-bung-huaang, nzie jienv ninh mbuo. Ninh mbuo mv daan mv zuqc zoux nouh hnangv oc, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih, Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo, laengz bun ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv, Apc^laa^ham, oix duqv norm deic-bung, Kaa^naa^an Deic-Bung. Tin-Hungh gorngv ndongc naaiv gaux bun mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo gorngv mbuo ni, mbuo sienx Tin-Hungh mienh ni oc, weic haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh? Gorngv gamh nziex taux taaih naaic, mbuo mienh waac nongc mingh nongc daaih oc, mv baac daaih doqc wuov joux waac, gamh nziex fai taaih naaic hnangv nor. Mbuo zoux haaix nyungc oc, mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Da'yietv oc, ninh zeix mbuo daaih. Da'nyeic, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh guangc mbuo nyei zuiz. Ninh dorh mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Ninh dorh mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih oc. Mv deix zungv gaux bun mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh aqv. Mv baac ih hnoi mbuo lengc jeiv hoqc taux buo nyungc jauv ih hnoi. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux gamh nziex fai taaih wuov joux waac nyei eix leiz. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux gamh nziex fai taaih duqv zuqc Tin-Hungh se hnangv haaix nor. Mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh mienh aah, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Da'faam nyungc oc, se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc gamh nziex yietc nyungc yiem naaiv seix zaangc. Naaiv naaic benx orn nyei jauv, benx kuinx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc oc, benx bun mbuo duqv longx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh, da'yietv nyungc oc, Janx nyei waac gorngv the meaning of fear. Gamh nziex nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Haaix jiex gorngv mbuox mbuo nor, mv nyungc gamh nziex naaiv mv zeiz gorngv gamh nziex daaih biaux, mv baac gamh nziex daaih lorz Tin-Hungh. Gamh nziex fai taaih Tin-Hungh naaic, Janx nyei waac gorngv the fear of the Lord. Jiez gorn naaic bun mbuo gamh nziex lorqc, zeiz lorqc, mbuo buatc hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc mbuo gamh nziex nyei. Mbuo gamh nziex ziouc mbuo ziouc zieqv duqv ninh se cing-nzengc haic. Weic zuqc ninh cing-nzengc haic mbuo gamh nziex oc. Weic zuqc ninh cing-nzengc haic, wuov zuqc hnoi nor mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo ziouc jiez gorn hiuv duqv ninh, jiez gorn mingh lorz ninh, jiez gorn caux ninh jiu tong, jiez gorn buoqc zaangc ninh, jiez gorn daaih gorngv buoqc zaangc ninh hnangv, jiez gorn mbuoqc horngh gorngv ninh nyei njang-laangc. Wuov zuqc hnoi nor mbuo Janx nyei waac gorngv hnangv liemh nzuih zungv haih guon, liemh nzuih zungv maiv dorc haih morngx, mv haih gorngv waac yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, gengh nzieqc nzingx jienv yiem ninh nza'hmien. Yiem naaiv nor mbuo buatc maaih ziex dauh mienh yiem naaiv Ging-Sou hnangv nor, ninh mbuo buatc Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex fai taaih Tin-Hungh. I^saa^yaa mbuo buatc nyei oc. Yiem I^saa^yaa Sou 6 zaang wuov ninh buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, ninh nzieqc nzingx yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ninh gorngv, Yie se orqv mienh, zuiz-mienh hnangv. Tin-Hungh se daaih njoux ninh. Mbuo buatc nyei oc, yiem Laauc Yaangh Sou oc, Yo^han oc, ninh buatc Yesu Giduc oc, ninh buatc ninh nyei njang-laangc, ninh mbaapv njiec ga'ndiev ndau hnangv ninh daic mi'aqv nor, gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Gamh nziex Tin-Hungh naaic zoux bun mbuo oc bungx hnyouv ninh. Gamh nziex Tin-Hungh naaic bun mbuo mingh tov ninh, bun mbuo tov ninh korv-lienh, bun mbuo mingh bangc kaux ninh nyei en. Gamh nziex dongh nyungc gamh nziex, gamh nziex mingh lorz ninh, mv zeiz gamh nziex biaux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux I^saa^yaa Sou oc, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv, ninh oix zuqc funx benx cing-nzengc. Tin-Hungh se cing-nzengc oc, ninh zoux Nernh Jiex dauh Ziouv. Se dongh ninh meih mbuo oix zuqc taaih, se dongh ninh mbuo oix zuqc gamh nziex. I^saa^yaa Sou 8 zaang 13 yiemc. Gamh nziex caux taaih naaic daaih dongh wuov joux waac oc. Fih hnangv nyei, Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, Mose gorngv mbuox ninh mbuo zuangx mienh gorngv, heuc mbuo haaix dauh oix zuqc gamh nziex, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Haaix dauh horpc zuqc taaih, oix zuqc taaih Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo baamh mienh oc, ziex nyungc mbuo oix taaih lorqc, baamh mienh ziex nyungc mbuo oix zuqc gamh nziex lorqc. Mv baac mbuo corc mbuo hiuv duqv gamh nziex duqv zuqc nor, dangh mbuo mangc taux gamh nziex dorngc nyei jauv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Sorng mbuo gamh nziex Tin-Hungh naaic, bun mbuo zanc-zanc mingh lorz ninh, bun mbuo zanc-zanc mingh taaih ninh, zanc-zanc ei jienv ninh nyei waac zoux. Naaiv bun mbuo mangc taux gamh nziex oc. Mv nyungc gamh nziex naaiv mv zeiz gorngv gamh nziex maiv doic. Gamh nziex nyei oc, mbuo buatc lorqc hnangv mbuo mienh oc, gamh nziex dorngc nyei jauv hnangv nor. Baamh mienh nyei gamh nziex caux gamh nziex Tin-Hungh mv fih hnangv. Gamh nziex Tin-Hungh naaic mbuo mingh lorz ninh, mbuo mv zeiz biaux. Mv baac baamh mienh nyei gamh nziex hnangv nor, hnangv nyungc zeiv oc, mbuo zuqc mingh interview, mbuo zuqc mingh lorz siang-gong, mbuo haiz gamh nziex gorngv maiv doic buangh mienh. Fai gorngv mbuo zoux jienv nyei gong oc, mbuo nyei boss fai mbuo zoux jien nyei mienh oc, gorngv mbuox mbuo gorngv, Yie oix caux meih gorngv waac, mbuo haiz gamh nziex. Nyungc yaac mv zeiz dongh nyungc gamh nziex oc. Gamh nziex gong-ziouv yaac mv zeiz, gamh nziex baengc. Maaih deix gorngv, O, yie maiv doic gorx baengc aqv, mienh nyei baengc haih jiex mbuo. Maaih deix mienh gorngv, Yie gamh nziex gorx njang hnoi nyei sic, weic zuqc yie mv hiuv duqv njang hnoi sic naaic maaih haaix nyungc cuotv daaih. Yie gamh nziex haic, njang hnoi daaih mv maaih naaiv nyanc fai ni, mv maaih wuov nyanc fai mv maaih. Ging-Sou ninh gorngv daaih heuc mbuo mv duqv nzauh taux njang hnoi nyei sic. Maaih deix mienh gorngv, O, yie gamh nziex haiz gox jienv mingh, gox jienv mingh haih nzauh haic oc. Yie gamh nziex gorx weic zuqc haaix nyungc gox daaih nor, mv duqv haaix dauh haaix nor yiem haaix fai haaix nor, haaix dauh goux yie fai oc. Naaiv mv zeiz dongh nyungc gamh nziex oc. Mv zeiz gorngv gamh nziex gox jauv. Maaih deix mienh gorngv gamh nziex, O, yie gamh nziex yie sienx taux daauh taux mueiz, yie sienx Tin-Hungh deix baav yie taux gox deix za'naaic leih Tin-Hungh go, gox deix naaic za'naaic nzuonx mingh zoux zuiz zoux waaic leih Tin-Hungh go. Maaih deix ninh mbuo hnangv nor, maaih deix ninh mbuo gorngv, O, yie gamh nziex nda'maauh fai ni, gamh nziex jiepv fai ni, gamh nziex saeng-kuv fai ni, gamh nziex janx-zaqc fai ni, gamh nziex mv nyungc, gamh nziex wuov nyungc. Mv zeiz dongh nyungc gamh nziex oc. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh naaic, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc haic. Mbuo zieqv duqv ninh zanc-zanc ninh m'zing mangc mingh mangc daaih mangc jienv mbuo. Wuov zuqc hnoi mbuo dorh mbuo nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic. Ndaawitv gorngv, Yie haih biaux mingh haaix ndau haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh oc? Mv maaih dorngx biaux duqv ndutv. Yiem ndo jiex dorngx Tin-Hungh yiem wuov, yiem hlang jiex dorngx Tin-Hungh yiem wuov. Weic naaiv oc, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo biaux mingh lorz ninh, mbuo mingh lorz ninh hnangv nor. Mbuo hiuv duqv gorngv gamh nziex nyei eix leiz hnangv, gamh nziex mv zeiz gorngv gamh nziex biaux, mv baac gamh nziex daaih lorz Tin-Hungh. Gamh nziex weic zuqc mbuo taaih Tin-Hungh, gamh nziex weic zuqc mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Mv nyungc naaiv gamh nziex hnangv nor, mv zeiz hnangv mbuo gamh nziex diuh nyungc nor, baamh mienh gamh nziex jauv. Wuov nzunc hnoi nor, Janx nyei waac gorngv da'nyeic nyungc oc, proper fear of God, gamh nziex duqv zuqc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo baamh mienh mbuo hnangv nor gamh nziex duqv zuqc Tin-Hungh oc. Hnangv yie gorngv nor, baamh mienh horpc zuqc gamh nziex nyei, ninh mbuo mv gamh nziex. Mv horpc zuqc gamh nziex nyei, ninh mbuo gamh nziex. Wuov nzunc nor gamh nziex dorngc mi'aqv. Mv baac nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh aqv, mbuo hnangv nor gamh nziex duqv zuqc Tin-Hungh oc. Da'yietv oc, gamh nziex Tin-Hungh se horpc nyei, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Ziouv oix ninh ginv daaih nyei mienh fai Ziouv oix sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, gamh nziex ninh. Weic zuqc Nzamc Leiz-Latc Sou 10 zaang 12 yiemc hnangv gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Ih zanc Ziouv meih mbuo Tin-Hungh oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh oix meih mbuo taaih Ziouv, ninh oix taaih Ziouv, gamh nziex Ziouv oc. Liuz oix meih mbuo ei jienv ninh nyei eix zoux, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh. Se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh fai mbuo gamh nziex Tin-Hungh, daaih dongh wuov joux waac oc, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh oc nor, wuov nzunc hnoi mbuo hnangv nor zoux oc, mbuo ei jienv ninh nyei eix zoux, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix hnamv ninh, mbuo yaac fu-sux ninh. Ninh gorngv jienv mbuox mv fingx mienh oc, se gorngv mbuo gamh nziex yie, mbuo taaih yie nor, mbuo hnangv nor zoux. Baamh mienh aah, mbuo gamh nziex wuov dauh naaic Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv, I^saa^yaa Sou 8 zaang 13 yiemc ninh gorngv, se Nernh Jiex nyei Ziouv mbuo zuqc funx cing-nzengc, se dongh ninh mbuo zuqc taaih fai gamh nziex ninh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo gamh nziex ziex nyungc nyei yiem mbuo maengc naaic. Mv baac dongh horpc zuqc gamh nziex jiex dauh mbuo mv gamh nziex oc. Mbuo jangx duqv hnangv maaih deix mienh gamh nziex taux oc, maaih deix mienh yiem wuov Yesu ziangh hoc oc, se gorngv meih mbuo sienx Yesu nor, zuqc wuov Faa^li^si Mienh oc, zuqc ninh mbuo domh sai mienh, zuqc ninh mbuo goux nyei zaangc nyei mienh zorqv ninh mbuo cuotv ninh mbuo buoqc zaangc nyei dorngx. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh aah, benx yietc fingx mienh, dongh ninh mbuo benx hnangv hmuangv doic mienh hnangv mbuo mienh nor. Ninh mbuo maaih haaix nyungc yietc biauv mienh, yietc biauv mienh, yietc biauv mienh, haaix nyungc jienv yietc biauv mienh oc. Liuz nor wuov zuqc hnoi nor, se gorngv haaix dauh sienx Yesu nor, ninh mbuo zorqv cuotv ninh mbuo zaangc, ninh mbuo zaangc nyei dorngx. Liuz nor ninh mbuo gamh nziex haic, ov, hnangv naaic maiv oix zoux, maiv oix gan Tin-Hungh. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mv dungx gamh nziex mienh hnangv nor zorqv mbuo, mienh hnangv nor hoic mbuo, hoic mbuo sin nyei jauv. Mbuo zuqc gamh nziex dorh mienh haih hoic mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, haih bun mbuo leih Tin-Hungh, haih bun mbuo ndortv deic nyuoqc wuov dauh. Mbuo horpc zuqc gamh nziex naaic gamh nziex Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo gamh nziex duqv zuqc oc, mbuo gamh nziex Tin-Hungh oc, naaic jienv nyei. Ninh gorngv haaix nyungc mienh horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh? Ninh gorngv tov bun gormx lungh ndiev nyei mienh taaih Ziouv fai gamh nziex ninh. Tov bun lungh ndiev mienh gamh nziex ninh. Singx Nzung Sou 33 zaang da'betv yiemc. Mouz laanh mienh oc, mouz laanh mienh horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mouz laanh mienh oc, weic zuqc ninh zeix daaih, ninh zuoqc daaih. Se gorngv mbuo hnamv longx nor, yietc diemv qiex mbuo maaih naaic ninh bun daaih hnangv oc. Ninh zorqv ninh nyei qiex nzuonx nor, mbuo mv maaih qiex. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv taux naaic nor, mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, yie hiuv duqv gorngv oc, zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv oc. Baamh mienh aah, mbuo gamh nziex weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv consequence oc. Aav dangh mbuo mangc taux gamh nziex dorngc nyei jauv, mbuo gamh nziex weic zuqc consequence, weic gamh nziex weic zuqc zuqc dingc zuiz. Mv baac mv nyungc gamh nziex naaiv mv zeiz gorngv gamh nziex zuqc dingc zuiz, weic zuqc gamh nziex daaih mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ziouv ninh gorngv ninh laengz jienv bun zingh nyeic oc, dongh gamh nziex ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv, gamh nziex Ziouv nyei mienh naaic duqv longx. Cong-Mengh Sou oc, 19 zaang 23 yiemc gorngv, taaih Ziouv fai gamh nziex Ziouv nyei mienh oc, duqv maengc ziangh. Duqv daaih nyei mienh buangv hnyouv hitv kuonx, yaac maiv zuqc haaix nyungc hoic. Se gorngv mbuo oix mbuo nyei maengc mv maaih haaix nyungc hoic oc, mbuo hoqc taaih Ziouv, hoqc gamh nziex Ziouv oc. Mv daaih gorngv gamh nziex Ziouv taaih Ziouv naaic duqv maengc ziangh hnangv, mv baac gamh nziex Ziouv taaih Ziouv naaic ziangh duqv ndaauv, ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv oc. Cong-Mengh Sou 14 zaang 27 yiemc gorngv, mienh taaih Ziouv fai mienh gamh nziex Ziouv se ziangh maengc nyei wuom-zingv, weic bun mienh simv nqoi zuqc daic nyei koux. Mienh taaih Ziouv bun mienh ziangh duqv hnoi-nyieqc jaa ndaauv, mv baac orqv mienh nyei hnyangx-soux se nangv jienv njiec. Cong-Mengh Sou da'ziepc zaang 27 yiemc. Ninh gorngv jienv oc, zingh nyeic naaic hnangv nor bun taux mbuo gamh nziex Ziouv nyei mienh, taaih Ziouv nyei mienh naaic ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Se gorngv mbuo gamh nziex Ziouv nyei mienh oc, maaih ziex nyungc mbuo simv nqoi yiem mbuo nyei maengc oc, weic mbuo ei jienv Ziouv. Ziouv nyei waac naaic haaix nyungc ninh gorngv mbuo mv duqv zoux, mbuo simv nqoi oc, liuz nor sung nqoi mbuo nyei maengc, liuz mbuo ziangh duqv ndaauv, mv zuqc hoic taux mbuo ganh nyei maengc. Gamh nziex Ziouv, taaih Ziouv nyei mienh oc, mv daan hnangv duqv Ziouv goux. Mbuo oix gorngv, mbuo gorngv tov Ziouv goux yie oc. Mbuo mingh haaix ndau mbuo gorngv, mbuo mingh haaix ndau cuotv jauv fai mbuo mingh haaix ndau zoux haaix nyungc mbuo gorngv daux gaux tov Tin-Hungh goux mbuo nor oc. Haaix dauh oix Tin-Hungh goux nyei, mv baac oix Tin-Hungh goux nyei mienh oc, oix zuqc benx taaih Tin-Hungh nyei mienh, gamh nziex Tin-Hungh mienh. Ninh gorngv, mv baac Ziouv nyei m'zing mangc jienv gamh nziex ninh, taaih ninh wuov deix, dongh kaux ninh ziepc zuoqv hnamv mienh nyei hnyouv wuov deix. Singx Nzung Sou 33 zaang 18 yiemc. Ziouv nyei m'zing mangc jienv gamh nziex ninh, taaih ninh wuov deix, dongh kaux ninh wuov deix oc, ziepc zuoqv nyei hnamv ninh wuov deix. Tin-Hungh m'zing naaic ninh zanc-zanc mangc jienv nyei lorqc, mangc jienv mbuo nyei oc. Mv gunv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ninh mangc jienv. Ging-Sou ninh gorngv ninh m'zing naaic mingh daaih daaih. Mv baac mbuo jangx daaih mbuo doqc taux I^saa^yaa Sou daaih dongh I^saa^yaa fiev dau ninh gorngv, Tin-Hungh nyei m'zing naaic mv zeiz gorngv ninh mangc mv buatc meih, mv zeiz gorngv ninh m'normh naaic muangx mv haiz meih, mv baac weic zuqc meih nyei zuiz nqaeqv jienv bun Tin-Hungh maiv mangc meih, bun meih Tin-Hungh maiv muangx meih oc. Ninh hnangv nor gorngv taux mbuo mbuo oc. Liuz weic naaiv se gorngv mbuo oix Tin-Hungh goux mbuo, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh. Naaiv naaic da'hnangv nor, mbuo nyei fu'jueiv da'hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic muangx waac a'hneiv, mbuo a'hneiv gorqv zoux deix haaix nyungc cau fiem, zoux deix haaix nyungc mbuo caux mbuo jiu tong, maaih haaix nyungc ninh mbuo lorz mbuo, ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc mbuo hiuv duqv nzengc. Mv baac se gorngv maaih dauh fu'jueiv naaic haaix nyungc mv qiemx zuqc mbuo, haaix nyungc mv lorz mbuo, haaix nyungc mv hiuv duqv taux mbuo, mv caux mbuo jiu tong oc, ninh mbuo qiemx zuqc nyei mbuo yaac mv hiuv duqv. Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyei lorqc, mv baac mbuo baamh mienh mbuo zungv oix bun Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv nyungc-nyungc ninh fu bun. Singx Nzung Sou 34 zaang da'cietv yiemc gorngv, Ziouv nyei fin-mienh beu jienv taaih Ziouv nyei mienh yaac njoux ninh mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei fin-mienh goux jienv dongh gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, taaih Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor naaic nor, mbuo hiuv duqv gorngv gamh nziex Tin-Hungh naaic maaih zingh nyeic nyei. Mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh naaic horpc hnangv. Mv baac gamh nziex Tin-Hungh naaic maaih zingh nyeic nyei, bun mbuo haih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, bun Tin-Hungh goux jienv mbuo. Mv baac baamh mienh hnangv nor zoux sic biux mengh gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo gorngv, Ov, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei lorqc, yie taaih Tin-Hungh nyei lorqc. Mbuo zuqc taaih Tin-Hungh. Baamh mienh taaih mienh nor mbuo buatc nyei oc, buatc duqv cing nyei, mv baac mbuo taaih Tin-Hungh naaic mbuo hnangv nor hiuv duqv. Mienh nyei maengc hnangv nor biux mengh gorngv mbuo taaih Tin-Hungh oc. Maaih camv nyungc nyei mbiuv gorngv taux gorngv mbuo baamh mienh zoux nyei sic naaic gorngv mbuo taaih Tin-Hungh fai mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Da'yietv nyungc bun mbuo mangc taux taaih Tin-Hungh fai gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo simv nqoi orqv nyei jauv. Yopv Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, yiem Utv nyei deic-bung oc, yiem Utv nyei deic oc, maaih laanh mienh mbuox heuc Yopv. Naaiv laanh mienh se hnyouv zingx nyei mienh, maiv maaih dorngx nqemh. Ninh taaih Tin-Hungh fai ninh gamh nziex Tin-Hungh yaac simv nqoi maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Meih doqc Yopv buonv sou oc. Mienv daaih gox oc, gorngv mv deix mienh haaix dauh baac ninh mbuo gan Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh mbuo duqv longx hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, meih buatc yie nyei bou wuov dauh nyei, ninh mbuo heuc Yopv nor wuov, mv dauh mienh naaiv ninh hnyouv zingx nyei mienh, ninh mv maaih dorngx nqemh nyei mienh, ninh taaih Tin-Hungh, ninh gamh nziex Tin-Hungh mienh, ninh simv nqoi waaic nyei sic, simv nqoi orqv nyei jauv, dongh mv dauh mienh aqv. Mbuo buatc mienv hoic ninh ziex nyungc, zorqv nzengc ninh nyei nyungc-nyungc ninh maaih nyei, zengc ninh ganh nyei maengc hnangv oc. Mv baac mbuo buatc ninh gorngv ninh maaih cuotv seix naaic la'gaengv daaih nzuonx seix daaih hnangv nor nzuonx oc, ceng Tin-Hungh. Liuz nqa'haav Tin-Hungh ceix bun ninh oc, ceix fuqv bun ninh ziex gouv dongh zinh ndaangc ninh maaih nyei. Taaih Tin-Hungh fai gamh nziex Tin-Hungh naaic zuqc simv nqoi orqv nyei sic oc. Taaih Tin-Hungh fai gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh naaic zuqc muangx Ziouv nyei waac, mv zeiz muangx mienh, waaic mienh nyei waac. Cuotv I^yipv Sou 1 zaang 17 yiemc taux 21 yiemc mbuo jangx duqv nyei oc. Zorqv mbuo maaih deix mbuo doqc taux Ging-Sou, loz Ging-Sou deix dorngx mbuo jangx duqv nyei. Faalo Hungh ninh njiec lingc ninh gorngv oc, weic zuqc I^yipv nyei mienh hiaangx jienv faaux, ninh njiec lingc ninh gorngv, mbuo tengx yungz gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn, mbuo benx Hipv^lu nyei m'sieqv dorn mienh oc, mbuo mingh tengx mbuo ganh nyei mienh cuotv yungz gu'nguaaz. Se gorngv mbuo yungz duqv m'jangc dorn oc, yungz duqv m'sieqv dorn oc, mbuo liouh jienv yungz duqv m'jangc dorn, mbuo zorqv zoi wuov ndiev ndoqv daic nzengc mingh hnangv nor zoux. Mv baac mv deix tengx yungz gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh oc, ninh mbuo mv hnangv nor zoux. Liuz wuov nzunc hnoi nor mienh yungz duqv gu'nguaaz daaih oc, tengx ninh mbuo yungz m'jangc dorn haaix daaih ninh mbuo yaac mv hnangv nor zoux. Liuz hungh naaic gaax mbuo zoux haaix nyungc mv zoux oc, hnangv nor zoux ninh gorngv ninh mbuo Hipv^lu m'sieqv dorn naaic ninh mbuo gengh guai haic, ninh mbuo yungz gu'nguaaz ndaangc yie mbuo taux wuov. Cuotv I^yipv Sou naaiv mbuo buatc taux hnangv nor liuz, mv baac ninh gorngv tengx yungz gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ziouc maiv ei I^yipv hungh nyei waac. Ninh mbuo liouh gu'nguaaz dorn nyei maengc. Maaih leiz gorngv gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, taaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv muangx taux mienh nyei waac. Mbuo naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv oc. Mv baac se gorngv hungh jaa jien fouv nyei lingc oc, dorngc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Weic naaiv dongh deix mienh oc, ninh mbuo taaih Tin-Hungh, mv deix sieqv dorn naaiv, ninh mbuo taaih Tin-Hungh tengx yungz gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo nyei maengc maaih mbiuv. Wuov zanc hnoi naaiv I^yipv hungh, Faalo hungh oc, naaiv Faalo hungh, I^yipv nyei mienh nyei hungh, heuc ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo mv ei jienv naaic zoux weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc nyei hnangv nor. Mbuo haaix nyungc mbienc mbuo ei fai mbuo ei nzengc Tin-Hungh nyei waac? Zorqv mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Taaih Tin-Hungh nyei mienh, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh oc, mv mueic jieqv zuiz-mienh. Mv mueic jieqv zuiz-mienh oc. Cong-Mengh Sou 23 zaang 17 yiemc gorngv, maiv dungx maaih hnyouv mueic jieqv zuiz-mienh. Oix zuqc hnoi-hnoi gamh nziex Tin-Hungh fai hnoi-hnoi taaih Tin-Hungh. Baamh mienh naaiv mbuo mueic jieqv gorx zuiz-mienh nyei jauv oc. Maaih ziex dauh mbuo buatc zuiz jauv duqv daaih fai zuiz ga'naaiv naaic mbuo mueic jieqv gorx mv fungc, mbuo oix gorx waaic jauv naaic. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, mbuo taaih Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv mueic jieqv waaic nyei jauv, mv mueic jieqv zuiz-mienh. Mv daaih gorngv zuiz-mienh hnangv oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo mv faix fim nor mbuo haaix dauh mueic jieqv lorqc. Mv baac mbuo zuqc faix fim nyei oc, weic zuqc mbuo hnangv nor maaih deix mbuo mv daaih gorngv mueic jieqv hnangv, mbuo zungv mueic jieqv zuiz-mienh. Zuiz-mienh nyei maengc, zuiz-mienh zoux nyei sic, zuiz-mienh nyei jauv yiem ninh mbuo maengc. Ninh gorngv, Yaac feix duqv hnangv nor. Mingh taux ndaauv buangh zuqc nyungc mienh. Taaih Tin-Hungh caux gamh nziex Ziouv nyei mienh oc, ninh mbuo nzorng orqv nyei sic. Cong-Mengh Sou 8 zaang 13 yiemc gorngv, Taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv nyei sic. Yie nzorng ceng-hlo zoux maux nyei sic, zoux orqv nyei jauv caux gorngv-baeqc nduov mienh nyei waac. Taaih Tin-Hungh fai gamh nziex nyei mienh naaic, ninh mbuo nzorng waaic nyei sic oc. Mbuo jangx jienv oc, mv zeiz nzorng mienh, mv baac nzorng waaic nyei sic, nzorng dongh ninh mbuo zoux nyei jauv. Mbuo zuqc hnamv zuiz-mienh, oix zuqc nzorng waaic nyei sic, oix zuqc nzorng zuiz, leih nqoi zuiz, simv nqoi zuiz, mv baac mbuo zuqc hnamv zuiz-mienh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Zuiz-mienh oc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, baamh mienh zoux nyei sic biux mengh gorngv ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh naaic maaih camv nyungc nyei, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, ninh mbuo ei jienv oc, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh hnangv, mv baac ninh mbuo guangc nqoi zienh nyei jauv yiem ninh mbuo maengc. Yo^su^waa Sou 24 zaang 14 yiemc gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc taaih Ziouv fai gamh nziex Ziouv, yaac longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh. Oix zuqc zorqv zinh ndaangc meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx yiem I^yipv Deic-Bung wuov deix zienh guangc nzengc fu-sux Ziouv. Taaih Tin-Hungh nyei mienh, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh naaic guangc nzengc zienh. Weic naaiv camv nyei oc, mbuo hoqc taux taaih Tin-Hungh nyei jauv, gamh nziex Tin-Hungh jauv naaic, mbuo guangc nzengc loz jauv. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Siang-zeix daaih nyei oc. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc gorngv taux gorngv mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Taaih caux gamh nziex Ziouv nyei mienh naaic, mbuo zuqc ceng Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 22 zaang 23 yiemc gorngv, Gamh nziex Ziouv nyei mienh aah! Oix zuqc ceng ninh. Weic naaiv mbuo buatc maaih camv nyei mbiuv taux mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Yietc nyungc naaic bun mbuo juangc jienv gapv zunv daaih naaiv ceng Tin-Hungh naaic benx mbiuv. Gamh nziex duqv zuqc se gamh nziex Tin-Hungh oc. Mouz laanh mienh naaic yiem mbuo nyei nza'hmien oc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo buatc nyei oc, haaix dauh baac ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, ndaangc mbuo haih gamh nziex Tin-Hungh naaic mbuo zuqc hiuv duqv ninh. Hiuv duqv ninh oc, yiem ninh nyei waac mbuo se hiuv duqv ninh. Hiuv duqv ninh liuz mbuo wuov zuqc hnoi mbuo mangc gaax ninh hnangv haaix nor, liuz mbuo buoqc zaangc hnangv haaix nor buoqc zaangc naaic yiem mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic, duqv gorngv Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei zuqc nzuih mienh. Haaix nyungc mbuo qiemx zuqc heuc ninh tengx mbuo zoux hnangv nor, mbuo buoqc zaangc daaih hnangv nor. Mv baac zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic dongh zeix lungh zeix ndau, dongh ninh gorngv yietc joux waac hnangv lungh cuotv daaih, ninh gorngv yietc joux waac hnangv nyungc-nyungc cuotv daaih wuov dauh Tin-Hungh, ninh longc ninh buoz nanv daaih biomv ninh nyei qiex bieqc mbuo, bun mbuo maaih maengc ziangh. Se gorngv mbuo qiex dangx wuov zanc oc, mbuo nyei qiex za'naaic leih mbuo nyei sin oc, mbuo zuqc daic mi'aqv. Zorqv ninh mv bun qiex mbuo ziangh oc, mbuo haih mingh haih daaih naaic weic ninh bun qiex hnangv. Se gorngv mbuo zieqv duqv nyungc Tin-Hungh nor, mbuo ziangh ganh nyungc nyei. Mbuo ziangh weic mbuo gamh nziex jienv ninh yiem. Mv baac mv zeiz gorngv gamh nziex daaih biaux ninh, mv baac gamh nziex mingh lorz ninh. Gamh nziex wuov zuqc hnoi mbuo nyei maengc zoux nyei sic mbiuv taux gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Yie jangx zuqc mbuoqc horngh nyei, maaih deix mienh dongh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh zaangc zienh ziangh hoc zungv gamh nziex deix. Zienh nyei jauv mienh guanh longc buoz zoux daaih buatc ninh gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Mv baac zaangc dongh zeix nyungc-nyungc daaih haaix dauh buatc ninh mv gamh nziex Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv haic, bun taux ninh mbuo nyei maengc ninh mv gamh nziex. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc nyei ziangh hoc mbuo buatc taux oc, gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh za'gengh liemh zeih wuov zanc king wuov dauh daic mi'aqv oc. Mbuo buatc nyei i hmuangv mienh wuov hnangv nor, ninh mbuo nduov Tin-Hungh oc, liemh zeih king wuov dauh mi'aqv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor, ninh nyei en ndaauv daaih bun mbuo. Mv baac mbuo laaic duqv dauh Tin-Hungh naaiv mv zeiz cing-nzengc dauh Tin-Hungh, da'hnangv zinh ndaangc mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh, zinh ndaangc dongh loz-ngaengc waac dauh Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic, zuiz-mienh naaic mbuo gengh horpc duqv gamh nziex. Gamh nziex muangx waac, gamh nziex ziouc yienc mbuo zoux nyei sic, gamh nziex ziouc mv daan gorngv gamh nziex zuqc ninh hnangv, gamh nziex zuqc ninh dingc mbuo zuiz hnangv. Mv baac gamh nziex mingh lorz ninh, gamh nziex ziouc tov ninh korv-lienh mbuo, tov ninh guangc mbuo nyei zuiz, tov ninh daaih goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, mbuo mingh lorz ninh, mingh fatv ninh. Dongh nyungc gamh nziex, gamh nziex duqv zuqc. Mv daan hnangv, bun mbuo mangc taux oc, se gorngv oc mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv bungx nqoi yiem gamh nziex nyei jauv. Janx nyei waac gorngv freedom from fear. Maiv zuqc gamh nziex nyei, se gorngv mbuo duqv bungx nqoi yiem gamh nziex jauv. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo mv zuqc gamh nziex diuh nyungc. Gamh nziex Ziouv nyei mienh mv zuqc gamh nziex haaix nyungc, weic zuqc Ziouv ninh goux jienv mbuo. Singx Nzung Sou 23 zaang da'feix yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv ninh tengx jienv mbuo. I^saa^yaa Sou 54 zaang 14 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv zuqc gamh nziex haaix nyungc weic zuqc nyei, Ziouv tengx jienv mbuo. Mbuo naaic zoux ninh nyei bou. Ninh gorngv gamh nziex nyei cuotv nzengc yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Zorqv mbuo hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh oc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc oc, ninh hnangv naaiv gorngv. Naaiv naaic se gorngv mbuo mouz laanh mienh zingx yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo mv zuqc gamh nziex yietc nyungc. Zorqv mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Baamh mienh oc, ninh mbuo gamh nziex dorngc naaic hnangv nor. Baamh mienh ninh mbuo gamh nziex dorngc hnangv nor. Mbuo gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic. Mbuo gamh nziex taux dongh mbuo mv gaengh cuotv nyei sic. Yesu gorngv mbuox mbuo heuc mbuo mv dungx nzauh taux njang hnoi nyei sic. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo gamh nziex taux nzauh taux njang hnoi nyei sic. Mbuo baamh mienh naaic mbuo gamh nziex taux dongh mbuo gunv duqv nyei sic oc. Mbuo maaih kuonx hnyouv jauv, mbuo maaih ziex nyungc hoic mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo, naaiv mv deix jauv nor mbuo mv haih gunv duqv lorqc, mv baac mbuo goiv gamh nziex taux. Hnangv maaih deix mienh nor, mbuo njang hnoi sic zungv hiuv duqv, njang hnoi maaih hnyouv fai ndau dongz fai wuom yiemx fai m'deix sic naaic, njang hnoi sic oc, ninh mbuo nzauh taux deix jauv, gamh nziex taux deix jauv, horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex taux dongh mbuo buatc cuotv nyei sic oc, mbuo buatc taux lungh ndiev cuotv daaih nyei sic, deic-bung mbuo maaih buatc mborqv jaax, maaih ziex nyungc eix ndortv, maaih ziex nyungc hoic jauv, maaih janx-zaqc camv, maaih ziex nyungc waaic sic cuotv daaih oc. Mienh gamh nziex taux naaiv, horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv meih gamh nziex Tin-Hungh, meih hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv meih, meih hiuv duqv Tin-Hungh tengx jienv meih, Tin-Hungh beu jienv meih, meih fungc gamh nziex deix jauv. Mv baac weic zuqc meih mv gamh nziex Tin-Hungh, meih se daaih gamh nziex deix jauv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv baac yie bun mbuo mangc taux oc, zorc nyei ndie. Zorc nyei ndie bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo mv zuqc gamh nziex baamh gen nyei jauv, mv baac mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Da'yietv oc, mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac oc. Se gorngv mbuo Tin-Hungh waac gorngv heuc mbuo zuqc gamh nziex, se gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Zorqv Tin-Hungh goux jienv mbuo nor, mbuo mv zuqc nzauh. Ging-Sou ninh gorngv taux yiem naaiv naaiv, ninh gorngv hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 18 yiemc. Haaix dauh gamh nziex mv hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh. Mv baac mbuo horpc zuqc gamh nziex, gamh nziex taux Tin-Hungh dingc mbuo zuiz, gamh nziex taux zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac mienh gorngv, mv diuh maengc jiex liuz nor mv gamh nziex lorqc, mbuo nyei maengc gamh nziex diuh nyungc hnangv. Mv baac corc mv gamh nziex taux Tin-Hungh dingc zuiz, mv gamh nziex taux zuqc leih Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc jauv. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo oc, mbuo mv horpc gamh nziex haaix nyungc. Ging-Sou ninh gorngv taux, weic zuqc haaix nyungc oc, ninh hnamv mbuo taux daauh. Ninh nyei hnamv naaic mv goiv yienc oc. Yie mbuo baaux nzung naaic gorngv maiv goiv yienc nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv zeiz gorngv weic zuqc meih zoux longx daaih ninh hnamv meih. Ninh hnamv meih weic zuqc dongh meih zoux zuiz ziangh hoc ninh zungv hnamv meih. Mv baac meih zieqv duqv ninh nyei en zingh yiem meih maengc weic meih zoux nyei sic biux mengh meih hnamv ninh. Zorqv mbuo hnamv, mbuo ziouc ei jienv ninh lingc zoux. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux dorngx. Mbuo haiz oc, daux gaux mienh camv nyei haaix dauh gorngv Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux dorngx. Singx Nzung Sou 46 zaang oc, da'yietv yiemc taux da'faam yiemc gorngv taux naaic, Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndau kaux nyei dorngx, zoux yie nyei qaqv. Yie haaix zanc buangh zuqc kouv naanc ninh yaac tengx. Weic naaiv yie maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac dongz, ndortv njiec koiv ndoqv, maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoh zox nyei, zungv ndanc maiv zuqc yie dongz. Gamh nziex nyei mienh oc, wuom ndanc daaih, wuom-laangc jiex daaih yiem meih maengc, sic yiem meih maengc cuotv daaih hnangv nziaaux buonc daaih yiem koiv nor, maaih hnangv ndau dongz yiem ziex nyungc hnangv earthquake nor yiem meih maengc. Zanc-zanc maaih ziex nyungc dongz jienv maiv maaih nyungc wuonv oc. Mv baac meih hiuv duqv maaih Tin-Hungh maaih wuonv weic meih ceix meih nyei biauv yiem la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic wuonv haic. Meih buangh zuqc nyei sic biux mengh taux meih nyei sienx fim. Naaiv jienv nyei bun meih mangc taux naaiv ninh gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh, ninh hnamv mbuo. Naaiv benx zorc bun mbuo mv zuqc gamh nziex taux seix zaangc jauv, mv baac bun mbuo gamh nziex taux Tin-Hungh. I^saa^yaa ninh hnangv naaiv gorngv oc, jiez gorn yie doqc yiemc Ging-Sou mbuox mbuo, ninh gorngv, I^saa^yaa 41 zaang 10 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, maiv dungx gamh nziex. Maiv dungx gamh nziex oc. Liemh maaih biei nyungc zoux haaix nyungc mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Da'yietv nyungc ninh gorngv, maiv dungx gamh nziex weic zuqc yie caux meih yiem. Weic zuqc yie caux meih yiem oc, maiv dungx hnyouv namx oc, weic zuqc hnyouv yie caux meih yiem. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo mv zuqc gorngv taux gorngv, Ov, tov Ziouv caux mbuo yiem, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx oc, mbuo maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh oc. Ging-Sou ninh gorngv mv zeiz gorngv kungx gorngv nzuih gorngv hnangv, mv baac dongh maengc ei jienv Zaangc Diex zoux nyei za'eix wuov deix, duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv, dongh nyungc mienh Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh zanc-zanc caux jienv mbuo yiem. Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc naaiv se Tin-Hungh zanc-zanc yiem. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv guangc meih, yie caux meih yiem. Weic naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem oc. Da'nyeic nyungc ninh gorngv, Yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Wuov zanc mbuo naaic gaax, haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv gunv mbuo nyei maengc? Meih gorngv meih sienx Tin-Hungh fai Tin-Hungh zoux meih nyei Tin-Hungh? Maaih camv nyei oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac Tin-Hungh mv zeiz zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Yesu gorngv, maaih mienh camv nyei gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Matv^taai Sou da'cietv zaang oc, da'hmz maaih diuh nzung mbuo fiev daaih mbuo hnangv naaiv baaux, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih, weic zuqc meih zoux orqv haic. Ninh gorngv, Wuov zanc Ziouv aah, yie zoux naaiv zoux wuov, zoux ziex nyungc weic meih niaa. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih. Ninh zoux meih nyei Tin-Hungh nyei fai? Ninh zoux meih Ziouv gunv meih maengc nyei fai? Se gorngv oc, ninh caux meih yiem, ninh zoux meih nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv, faam nyungc ninh gorngv, Yie oix meih henv yaac oix tengx meih. Tin-Hungh gorngv ninh oix tengx meih. Yiem mbuo maengc naaiv mv gunv mbuo benx ninh naamh nyouz baac maaih ziangh hoc mbuo mau, maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, maaih ziangh hoc mbuo leih go Tin-Hungh oc, mbuo qiemx zuqc ninh bun mbuo haih nyiemz fingv jiex daaih. Mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, Ging-Sou ninh gorngv goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiex daaih. Ninh qiemx zuqc hnangv nor. Ninh gorngv ninh caux mbuo yiem, ninh zoux mbuo nyei Tin-Hungh, ninh tengx mbuo. Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo naaic, mbuo zuqc gamh nziex haaix dauh oc? Se gorngv Tin-Hungh mv tengx mbuo naaic, haaix nyungc gamh nziex oc? Liuz da'feix nyungc ninh gorngv, Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh tov Tin-Hungh buo nzunc yiem ninh maengc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Yie nyei en gaux bun meih. Mbuo nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaiv nzunc baav Tin-Hungh bun mbuo hingh jiex mbuo nyei sic. Mv baac nzunc baav Tin-Hungh bun ninh nyei en, bun qaqv bun mbuo, bun mbuo haih hingh jiex dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, bun mbuo haih diev duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaic yaac ceix mbuo nyei sienx fim oc. Ninh gorngv ninh oix tengx mbuo baav jienv mbuo. Se gorngv Tin-Hungh baav jienv mbuo oc, mbuo maaih haaix nyungc zuqc nzauh? Yie gorngv taux naaiv, yie jangx zuqc maaih dauh mienh ninh gorngv taux oc, benx waac-fangx oc, ninh gorngv taux ninh buangh zuqc nyei sic. Ninh haaix jangx ninh mbeix buatc nor, ninh buangh zuqc nyei sic. Haaix zanc ninh buatc ninh caux Tin-Hungh yangh jauv yiem wuov koiv-hlen, haaix zanc buatc ninh mbuo zaux-mbiec i dauh mienh nyei zaux oc, zaux mienv fai zaux-mbiec caaiv jienv wuov sai-ziou, buatc i dauh mienh nyei zaux caaiv jienv wuov. Mv baac haaix zanc ninh buangh zuqc sic nyei ziangh hoc yiem ninh maengc oc, ninh buatc maaih nduqc dauh mienh nyei zaux-mbiec jienv wuov hnangv, zaux mienv caaiv jienv wuov mingh hnangv. Liuz ninh mv bieqc hnyouv, ninh naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv aac, haaix zanc yie buangh zuqc sic, kungx buatc maaih nduqc dauh hnangv, meih mingh haaix mi'aqv? Meih leih go yie fai oc? Ziouv gorngv, Mv zeiz lorqc. Dongh meih buatc nduqc dauh mienh nyei zaux-mbiec fai zaux mienv nyei jienv naaic oc, haaix zanc meih buangh zuqc sic ziangh hoc naaic, dongh norm ziangh hoc yie bouh jienv meih, meih buatc naaic nyei zaux caaiv naaic mv zeiz meih nyei. Ninh gorngv, Yie caux meih yiem, yie zoux meih nyei Tin-Hungh, yie oix bun meih henv tengx meih, yie oix baav jienv meih, bouh jienv meih yiem yie nyei maengc. Gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh naaic duqv naaiv oc, ndongc naaiv longx nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, wuov nzunc hnoi nor mbuo hnangv nor dorh daaih longc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, za'gengh gamh nziex, mbuo zuqc gamh nziex, gamh nziex Ziouv dauh. Baamh mienh oc, mbuo gamh nziex maaih ziex nyungc nyei, mv baac mbuo horpc zuqc gamh nziex Ziouv dauh yiem mbuo nyei maengc naaic. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang mouz laanh mienh oc haih taux dongh mv kang, bun mbuo haih gamh nziex Tin-Hungh, mv zuqc gamh nziex mienh, mv zuqc gamh nziex gorngv zuiz doz mienh, mv zuqc gamh nziex gorngv jiu-baang mienh, mv zuqc gamh nziex ga'hlen nyei mienh. Mbuo gamh nziex taux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, dongh ninh buatc jienv nyungc-nyungc mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo taux mv kang yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang gengh goiv yienc nzengc. Yiem mbuo jiu-baang hnangv nor, Cong-Mengh Sou 29 zaang 20 mienh gorngv, mienh gamh nziex mienh se benx koux hopv, mv baac haaix dauh gamh nziex Ziouv oc, wuov dauh duqv longx, duqv bungx nqoi. Se nernh jiex nyei Ziouv dongh mbuo gamh nziex oc. Mbuo nyei maengc nor, se gorngv mbuo gamh nziex mienh nor, mbuo zanc-zanc zuqc koux hopv mbuo, mbuo simv naaiv simv wuov, zoux jiex kang jiex kang, zoux nyungc horpc. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo jiu-baang mbuo daaih taux naaiv mbuo duqv haiz kuv fienx, weic zuqc mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac zunh daaih yiem haaix ndau fih hnangv nyei. Oc, mv zeiz se gorngv mbuo simv jienv Tin-Hungh waac oc, zoux douc nor mbuo zuqc koux hopv maah. Se gorngv za'gengh gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex taux baamh mienh. Za'gengh gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex taux zienh. Da'nyeic Hungh Douh Sou ninh gorngv oix zuqc zanc-zanc faix fim ei jienv oc Tin-Hungh nyei waac zoux, oix zuqc leih nqoi nyungc-nyungc oc. Mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh hnangv, oix zuqc leih nqoi zienh. Gamh nziex Tin-Hungh mienh naaic mv zuqc gamh nziex baamh mienh. Gamh nziex Tin-Hungh mienh naaic mv zuqc gamh nziex zienh. Gamh nziex Tin-Hungh mienh mv zuqc gamh nziex waaic nyei sic. Gamh nziex Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv gamh nziex nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo mv faix fim oc. Maaih deix mienh gorngv, Ov, yie mv gamh nziex haaix nyungc, yie mv faix fim oc. Mbuo faix fim nyei lorqc, yiem mbuo maengc mbuo zuqc longc Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei cong-mengh. Mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex taux hnangv gamh nziex gorngv za'naaic paralyze mbuo. Janx nyei waac gorngv gamh nziex gorngv mbuo za'naaic maiv doic hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix gamh nziex gorngv maiv doic zoux haaix nyungc aqv, haaix ndau maiv doic mingh aqv. Mv deix naaiv gamh nziex dorngc mi'aqv oc. Mv baac mbuo zuqc guai nyei, norm baav dorngx mbuo zuqc faix fim nyei mbuo mingh nyei dorngx, nyungc baav sic mbuo zuqc faix fim nyei mbuo zoux nyei, oix zuqc faix fim duqv horpc. Hnangv nor mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh ninh oix sienx Tin-Hungh nyei mienh taaih ninh, gamh nziex ninh, zieqv duqv ninh oc, weic zuqc ninh se cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Jiez gorn mbuo zuqc zieqv duqv ninh, ninh se cing-nzengc, ninh se zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn hnamv ninh, jiez gorn mbuoqc ninh, jiez gorn buoqc zaangc ninh, jiez gorn ei jienv ninh za'eix zoux, jiez gorn jorm hnyouv caux ninh jiu tong oc. Wuov nzunc hnoi mbuo jiez gorn buatc ninh taux zoux mbuoqc horngh nyei sic. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo jiez gorn hiuv duqv ninh, jiez gorn gamh nziex ninh, jiez gorn ninh taaih ninh. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo jiu-baang naaiv mv zuqc gorngv nzauh taux mbuo gorngv, ov, mbuo hiuv duqv gorngv, ov, haaix nyungc. Mv baac nzauh taux gorngv Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc. Naaiv jienv nyei mbuo hnangv nor, yiem Ging-Sou naaic ninh maaih camv nyei mienh oc, ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh naaic. Apc^laa^ham mbuo buatc ninh taaih Tin-Hungh, mbuo buatc Yosepv ninh taaih Tin-Hungh, mbuo buatc O^mbaa^ndai ninh taaih Tin-Hungh, mbuo buatc Ne^he^maa taaih Tin-Hungh, mbuo buatc Yopv taaih Tin-Hungh. Mouz laanh mienh mbuo buatc ninh mbuo zoux sic oc. Hnangv Yosepv oc, mbuo buatc nyei oc, ninh taaih Tin-Hungh. Ninh zoux nyei sic mbuo buatc hiuv duqv taaih Tin-Hungh. Nyungc-nyungc ninh zoux naaic. Ndaa^ni^en oc, ninh zoux sic taaih Tin-Hungh. Yo^han oc, ninh zoux sic taaih Tin-Hungh. Baulo zoux sic taaih Tin-Hungh. Maaih ziex norm dorngx taaih gamh nziex Tin-Hungh naaic, mv gunv taux haaix dauh mienh buatc, mv gunv taux mienh zoux sic, mbuo zoux horpc Tin-Hungh jienv jiex mbuo caux Tin-Hungh hnangv naaiv jiu tong. Se gorngv mbuo ginv taaih Tin-Hungh, ginv gamh nziex Tin-Hungh oc, mbuo nyiemc Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, ei ninh za'eix zoux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux oc, mbuo mv zuqc gamh nziex, mv baac mbuo buatc taux ziex nyungc fuqv yiem taux mbuo nyei maengc, mbuo duqv bungx nqoi gorx. Hnangv nor, yie gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor mv gamh nziex hnangv nor. Yie niouv cie naaic zanc-zanc yie daaih niouv doix ziangh hoc nyei. Diuv doix ninh speed limit nyei, cuotv liuz yietc guanh mienh mingh siepv nzengc nor yie gan jienv mingh. Zinh ndaangc yie mv hiuv duqv, yie gorngv, Ov, se gorngv ninh mbuo maaih 10 norm cie mingh ndaangc oc, meih yiem nqa'haav dauh, ninh mbuo mingh siepv, meih gan jienv mingh siepv, zorqv zuqc meih nduqc dauh mi'aqv nor. Yie maaih dauh janx-doic naaic, ninh zoux CHP, ninh gorngv mbuox yie mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo, yie gorngv naaic gaax meih hnangv nor, zinh ndaangc meih zorqv yietc nzunc zorqv duqv ziex, gorngv yietc nzunc zorqv duqv siec dauh. Ninh gorngv yietc siec dauh meih hnangv nor zorqv duqv hingv, ninh gorngv ninh niouv cie jiex yietc nuqv yietc nuqv yietc nuqv hnangv nor, haaix dauh zuqc zorqv cuotv nzengc nyei, mbaih jienv ninh bun siec norm ticket yietc nzunc. Yie gorngv, yie haiz mienh gorngv oc, yie mv hiuv duqv doqc leiz gorngv mingh ndaangc dauh siepv jiex daaih zorqv wuov dauh liuz wuov deix nqa'haav nqaang dauh naaic mv zeiz oc, weic zuqc ninh mbuo gan daaih hnangv, ninh gorngv mv zeiz oc. Mingh siepv naaic mbu'ziex daaih zorqv, daaih zorqv nzengc zungv. Liuz wuov nzunc hnoi nor, wuov hnoi yie buatc ninh mbuo niouv jienv cie jiex ndau oc. Yie jiex norm ziangh hoc liuz, yie buatc maaih dauh janx zorqv jienv yie wuov, yie gorngv, Ov, naaic mv zuqc nzauh loh, naaic dauh janx nyei nqa'haav nqaang nor, maaih nduqc dauh yie naaic hnangv nor. Laaic duqv hnangv nor, mv baac yie daaih niouv cie doix speed limit nyei oc, liuz mv jangx mangc, mingh jienv mingh liuz, yietv taux jouh ga'ndiev, taux sic sic jouh ga'ndiev wuov, buatc maaih dauh janx souv jienv wuov ziux jienv oc, hnangv nor ziux jienv. Yie fu'jueiv gorngv naaic haaix nyungc, yie gorngv naaic ninh mbuo ziux jienv mangc gaax mingh ndaangc siepv. Nzunc naaic doix jienv yie daaih niouv doix ziangh hoc nyei oc, jiex daaih haiz mv gamh nziex oc. Se gorngv meih niouv mv jiex dongh norm ziangh hoc haiz hnyouv mbokv daaih gamh nziex gorngv liemh mangc taux nqa'haav oc, gamh nziex dorngc weic zuqc meih zoux dorngc. Mv baac se gorngv meih zoux zuqc nor, buatc ninh mbuo gorngv, Ov, a'hneiv gorngv ninh naaic duqv jienv nor, diuh nzunc haaix dauh niouv doix ziangh hoc nzengc aqv. Yie mbuo dorh fu'jueiv mingh horqc dorngh wuov zuqc hnangv nor. Mienh haaix dauh niouv taux naaic mv maaih hiuv duqv mv maaih janx oc, buatc dauh yiem nqa'haav nqaang hiuv duqv mv maaih mienh naaic nor, niouv siepv mi'aqv, daaih maaih dauh yiem ndaangc dangv jienv. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mbuoqc Tin-Hungh waac, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mbuoqc hungh jaa jien fouv. Se gorngv hungh jaa jien fouv nyei lingc leiz mv dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo. Se gorngv mbuo ei jienv naaic oc, mbuo buatc ninh mbuo naaic ninh mbuo tengx zoux hnangv, mbuo mv zeiz gamh nziex. Yie gorngv eix leiz hnangv nor, mv zuqc gorngv la'kuotv mbokc fai gorngv gamh nziex gorngv daic haaix. Mv baac mbuo a'hneiv nyei ninh naaic dangv jienv zorqv waaic wuov deix. Mbuo horpc zuqc gamh nziex fai taaih haaix dauh oc? Ging-Sou ninh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv, meih mbuo oix zuqc funx cing-nzengc. Se dongh ninh mbuo zuqc taaih. Ninh se oc, meih mbuo zuqc gamh nziex. I^saa^yaa Sou 8 zaang 13 yiemc. Hnangv Mose gorngv mbuox ninh mbuo nor, hov Mose mbuox I^saa^laa^en ninh gorngv, Ziouv, meih mbuo Tin-Hungh oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh oix meih mbuo taaih gamh nziex Tin-Hungh, meih mbuo nyei Tin-Hungh oc, ei jienv ninh nyei eix zoux, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh. Nzamc Leiz-Latc Sou 10 zaang 12 yiemc. Taaih Tin-Hungh maaih mbiuv, taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh maaih fuqv. Mv daaih gorngv maaih mbiuv maaih fuqv hnangv, mv baac gengh longx gorx bun mbuo simv gorx ziex nyungc nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo yiem mbuo nyei maengc oc. Ih hnoi oix mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo baaux nqa'haav laai diuh nzung, benx gorngv taux gorngv mbuo gamh nziex. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv dorh jienv mbuo, mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo nyei Ziouv mingh mbuo nyei wuov ndaangc, weic zuqc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo nyei nqa'haav goux jienv mbuo, benx domh baeng nyei bieiv goux jienv mbuo, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo Tin-Hungh oc, mbuo gamh nziex gorx yiem nyei nza'hmien. Zuiz-mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien, se gorngv mv duqv ninh korv-lienh oc, mbuo gengh gamh nziex, weic zuqc mv dauh Tin-Hungh naaiv haih dingc mbuo zuiz, haih bun mbuo ndortv deic nyuoqc dauh Tin-Hungh. Naaiv mbuo zuqc hiuv duqv, zinh ndaangc mbuo zaangc zienh oc, mbuo zoux duqv gamh nziex gorx, ih zanc mbuo zaangc zien zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, mbuo mv buatc maaih taux nyungc gamh nziex yiem ninh nza'hmien, weic zuqc mbuo bieqc hnyouv dorngc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Mbuo baaux nqa'haav laai diuh nzung oc.